Петӗр Хусанкай, шкул ачи. Калаканӗ Казакова Софья, виҫҫӗмӗш класс. Йывӑҫ пӳрт урам енче, виҫе ҫутӑ чӳрече. Ярӑнса ӳсӗп йӑмра, каш-кашлать вӑл ҫумӑра. Уяра вӑл лӑпланать, шухӑша кайса ларать. Эс вӑраннӑ-вӑранман, тинкерет вӑл кантӑкран. Хӗвел тухнӑ, тӑмалла, чуп, ачам, шкулалла. Каҫпала сана йӑмра тепӗр хут пӑхса сӑнать. Ку ачи аван-ҫке тет, кӗнеке вулать-ши тет, вӗренет-ши укне, намӑс пулмӗ-ши?